Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ սիրով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ։ Հաւատք, Յոյս, Սէր առաքելութեան մեր մեծ ընտանիքը, ինչպէս գիտէք, տարուան ընթացքին միօրեայ ուխտագնացութիւններ կը կազմակերպէ։ Մեր յաջորդ ուխտագնացութիւնը տեղի պիտի ունենայ մայիս ամսուան վերջաւորութեան եւ պիտի այցելենք երկու սքանչելի վանքեր։ Նախ այս վանքը, սիրելիներ, լիբանանցի մարոնիտ քրիստոնեայ մեր օրհնեալ եղբայրներու եւ քոյրերու վանքը, Սուրբ Շարպելի նուիրուած։ Սուրբ Շարպելի, սիրելիներ, ներկայութիւնը եւ մեր ժողովուրդի կեանքի մէջ շատ հզօր է, շատ մարդիկ Սուրբ Շարպելի բարեխօսութեամբ մեծ օրհնութեանց արժանացած է։ Այստեղ նաեւ մենք օրհնութիւն ունեցանք Սուրբ Մար Շարպելի մասունքը համբուրելու, հետեւաբար այստեղ պիտի գանք եւ, սիրելիներ, քանի որ եւ Քրիստոսի համբարձման եւ Սուրբ Հոգիի, ուրեմն, գալստեան ժամանակաշրջանն է, սքանչելի աղօթքներ պիտի ունենանք Սուրբ Հոգիի նուիրուած եւ նաեւ Սուրբ Շարպելի մասին ձեզի սքանչելի պատմութիւններ պիտի պատմեմ։ Տեսէք, այստեղ Սուրբ Շարպելի նուիրուած արձանն է։ Խաղաղութիւն կայ այստեղ, կատարեալ խաղաղութիւն կայ։ Եւ նաեւ, ինչպէս ըսի, երկու վանքեր պիտի այցելենք, մէկը Սուրբ Շարպելի վանքն է, մէկն ալ Ղպտի, ուրեմն Կոպտիկ եգիպտացի քոյր մեզի եկեղեցի, Ղպտի ուղղափառ եկեղեցւոյ Սուրբ Պօղոսի վանքը պիտի այցելենք։ Մէկ օրուայ մէջ երկու վանք, հետեւաբար անպայմանօրէն, սիրելիներ, կապի մէջ եղէք, ես այս տեսահոլովակին վրայ անպայմանօրէն զետեղած կ'ըլլամ օրը, ժամը եւ նաեւ, սիրելիներ, հեռախօսի համարը, որպէսզի կապի մէջ մնաք եւ անմիջապէս արձանագրուիք։ Ճամբայ պիտի ելլենք Գլենտելի այն եկեղեցիէն, ուր ես ամէն երեքշաբթի սուրբ սերտողութիւն կատարեմ, մանրամասնութիւնները կը փոխանցենք, բայց ճամբայ պիտի ելլենք առտուայ ժամը 7:30-ին եւ երեկոյեան ժամը 7-ի ատեն վերադարձած պիտի ըլլանք դարձեալ Գլենտել։ Հետեւաբար, երբ որ այս տեսահոլովակը դիտէք, անմիջապէս կապի մէջ մնացէք, սիրելիներ, ձեր տեղերը ապահովեցէք, ամրագրէք, որովհետեւ սահմանափակ են տեղերը, եւ որ պասը լեցուի, աւելի մարդ պիտի չկրնանք առնել։ Պիտի շատ, սիրելիներ, օրհնուիք, որովհետեւ բացառիկ խաղաղութիւն կայ, հսկայ վանքեր են, օրհնութիւն են այս բաժինները, հետեւաբար կ'ուզեմ, որ այս սքանչելի փորձառութիւնը ունենաք, մեզի հետ մասնակցիք թէ աղօթքներուն եւ թէ այս սրբավայրերը այցելելով։ Հետեւաբար կը սպասենք ձեր զանգին, անպայմանօրէն կապի մէջ մնացէք։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ։